housemates kindly stand up. Adekunle. Seyi. Ike. Angel. Pere. Lucy. Pay up, Leo. Pay up my money. Housemates. Yes, Big Brother. At least one of the nominated housemates will be evicted on Sunday during the live eviction show. Hi guys, how una dey? Hope all of una dey fine. I don come again with another story. I don come again with another gist in Pidgin language. So this video na about the nomination process. Before they do the nomination process, na they first play head of house challenge, head of house game. So for the head of house game, na Cross and Doyin na come be the last person standing. So the game na like they put their leg for something wey be like seesaw, but it's like ball come dey the end. So your leg now na go like dey control the wood. That is the wood wey the ball dey. The ball dey inside something like a long basket for the end, like long bowl for the end. So na the two come remain o. I no know, na sha, na Doyin win the game, na Doyin win the head of house game. But the Doyin winning, whether I go call am emotional blackmail, whether I go call am manipulator, abi I go say na smart girl, smart player, I no know. So when e remain there too, Cross don tire to use the leg like dey control the thing. You just put your leg, your one leg on top, only one leg na dey stand or something. That one leg na go dey control the wood so that the ball wey dey inside the bowl for the end no go fall come out. Then Doyin come dey tell Cross say make Cross fail so that she go fit win. He say abeg, she come dey beg Cross, he say Cross abeg, say because if she no win this head of house challenge, she go go house this week. Na Cross come dey say, ah, why you dey talk like that? Say she know, say na wetin her mind dey tell her. Say if she no win this head of house challenge, she go go house this week. Say but she know say Cross no go go. She know say na Cross come dey say, ah, I no understand. Na so she come dey talk o. Say Cross abeg na, Cross abeg na, abeg na. If you no gree, I go dey here till I die. I no go give up. She just dey talk, dey talk, dey talk, dey talk, dey use words dey blackmail Cross. Abi I go say dey play mind game with Cross. I no even know the one wey I go put am. Na from there, Cross come tell, na Cross come answer say, ah, okay, if I fail for you to win, wetin you go do for me? Na she come say she go give Cross two BFF. Na Cross come say, ah, this girl, she still dey beg Cross, say Cross, you know say if I fail, if I fail, if I fail, I go go house o. If I fail, I no go survive this week o, but you, you go survive this week. Cross, give up, make. Na so she just dey do. Cross at the end, sha, Cross come later give up for her to win. So na so she take win the head of house game. So back to the main gist, nomination process, how the housemates nominate. So for this week, they no do pardon me please. Big Brother say im don suspend the pardon me please. Say this week na nomination. Like you go mention names of housemates wey you want make dem dey for possible eviction. Na so they do am. They no do that one wey be say you go name person, who you name, na go come dey safe for the week. Then the rest people go come dey up for nomination. No. Big Brother carry the nomination process go the old way wey be say you go nominate some amount of persons, either two to three persons wey be say those people wey you call, you want make dem comot for the house if possible. So na so the first housemate wey Big Brother come enter the diary room for nomination process na Soma. So Soma come nominate Pere, Mercy and Lucy. Before I continue, Big Brother, when Soma enter the diary room, Big Brother come tell Soma say, ah, make Soma nominate two old housemates, then one from the four new housemates wey just enter the house. That's why he nominate two old housemates. Na so Big Brother just tell all of them throughout the nomination process. He go tell them say nominate two old housemates, then one new housemate. That is all of them wey enter the house the same time. You go nominate two, then out of the four new housemates wey enter, you go come nominate one. So Soma come nominate Pere, Mercy, and Lucy. The next housemate wey come enter the diary room na Ilebaye. She come nominate Seyi, Lucy, and Ike. Then the next person wey Big Brother come call again na Seyi. Seyi come nominate Angel, Pere, and then Prince. Then next housemate na Angel. Angel come nominate Seyi, Lucy, and Ike too. Ike na come enter the diary room next. Ike come nominate Angel, Ilebaye, and Prince. Na Ike nominate. So the next housemate again wey Big Brother come call, come be Venita. So Venita come nominate Angel, Ilebaye, and Prince for possible eviction on Sunday. The next housemate come be Cross, wey do im nomination. Cross come nominate Lucy, Ilebaye, and Adekunle. Ah, for Cross own, Ilebaye, I no know. Ah, I no really know why, but e shock me small. So next housemate come be Venita. I mean, sorry, Mercy. So Mercy come nominate Pere, Adekunle, and Lucy. You dey see am so. Then Neo come enter the diary room. Neo come nominate Kim Whitemoney and Ike. Next housemate wey come go nominate na, wey enter the diary room na Whitemoney. So Whitemoney come nominate Ike, Adekunle, and Lucy. Sisi come go next. Sisi come nominate Prince, Adekunle, and Seyi. Pere come enter the diary room next. Pere come nominate Seyi, Venita, and Omoshola. That is Shozi. Then Alex come enter next. Alex come nominate Omoshola, Pere, and Adekunle. Ehen, I forget this Alex, but I be skip am before. After the head of house game, so after the head of house game, when Doyin don win head of house game for this week, don win head of house for this week, Big Brother come move next to the black envelope game, wey be say Big Brother go hide three black envelope. The housemate go go find am. Ehen, when you find am finish, wetin dey inside the envelope, na im be your own. So na Mercy first see black envelope today for the session. When dem come go search, after Big Brother don call dem, tell dem say, oya, make dem go find the black envelope o. Na Mercy come first see. Then I think Venita come see. Then Prince come see. So when Big Brother come tell them to unveil their own, when Big Brother come tell them to unveil their own, Prince come open im own. When Prince come open im own, he say, wetin dem write for inside Prince black envelope come be say, make Prince choose one housemate for immunity. He no get right to choose himself, apart from himself, make he choose one housemate for immunity. And una know say Prince normally na fake housemate, so he no really need that immunity. As he just read am, as everybody just shout Alex, everybody know say na Alex be friend for the house, na be best friend for the house. Truly, he come say, he come call Alex. So na there Alex take get immunity from possible eviction for this week. Na so Alex come take get immunity. So when the housemates dey go nominate people for possible eviction, dem no call Alex name because Alex dey immune. No be small happy Alex happy o. Alex happy well well. So back to the nomination list wey I dey call. The next housemate wey dem come call come be Adekunle. Adekunle come nominate Angel, Whitemoney, and Prince. Angel own wey Adekunle call, e no surprise me. Me and you know why, because Ebuka expose Angel, say Angel go call Adekunle toy boy. The next housemate wey Big Brother come call come be Kim. You know say Kim na fake housemate, but Big Brother still call her. enter the diary room so that at least the housemate no go suspect say dem be fake housemate. So Big Brother come tell Kim say, "Ah, I know say you no suppose to nominate o, you no dey eligible to nominate housemate, but I wish you dey eligible. Who you for nominate? Who you for call for nomination?" Na Kim come say Adekunle and Neo. Then Big Brother come call Prince enter the diary room, come still tell Prince the same thing, say if say you get the power, if say you dey eligible to nominate housemate for possible eviction, who you for nominate? Na Prince come say Adekunle and Ike. Then Big Brother come still call Lucy, come ask Lucy the same question. Lucy come nominate Soma and Angel. Then Big Brother come call Shozi, which is Omoshola. Omoshola come nominate Lucy and Angel. Then Big Brother come call Doyin, which is the new head of house for this week. Doyin come nominate Venita, Seyi and Omoshola. So na so the nomination process go. At the end of the nomination process, Big Brother come call out the housemates wey dey on nomination for this week for possible eviction. So the housemates wey dey on nomination for this week na Adekunle, Seyi, Ike, Angel, Pere and Lucy. So these six housemates na dey on nomination for this week. We all know say Lucy na fake housemate, na house guest. So her own no really count. So we go just say na Adekunle, Seyi, Ike, Angel and Pere na dey on nomination for this week. So no forget to vote for your favorite housemate. With this, we don come to the end of this gist. Abeg, no forget to subscribe to my channel, subscribe to my YouTube channel. Also like, comment and share this video. Thank you. Bye.